Famili dɛm, gud ivin. Dis na Face to Face with the Law. A no se yu bin dɔn de sidɔm de wet fɔ dis program, bɔt as ɔlwez, yu kin kam on Tuesdays, 7 in the evening, ɛn i kin rɔn te to 8. Tide, wi want fɔ kɔntinyu fɔ luk at dis kɔnstityushɔn rivyu biznɛs we de go ɔn na di kɔntri. Ɛn famili dɛm, a shɔ se yu mɔs dɔn yɛri, yu no, wans yu de insay di kɔntri, wans yu na Salon pɔsin, ɔ wans yu gɛt biznɛs we kɔnsan Sierra Leone as a country, yu mɔs no ɛn yu mɔs dɔn yɛri se Salon de tray fɔ rivyu in kɔnstityushɔn, bikɔs di wan we de prɛzɛntli na frɔm 1991 na in wi mek am, na in palimɛnt pas am, na in wi ɔl as pipul wi gri. Bɔt yu no, di wɔl dɔn impruv, a kin tɛl yu ɔlwez. Yu no, dɛn tɛm de '91, a shɔ se na Salon kɔmpyuta bin de fa. Na tayprayta. Yu no, go na di ɔfis dɛn, kpak, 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 kpak. Bɔt wit tɛm, wi dɔn kɔmɔt de, dɔn kam kɔmpyuta. Ivin di kɔmpyuta sɛf, di gred dɛn dɔn chenj, di stej dɛn dɔn chenj. Dat min to se di wɔl de chenj. Wetin man kin se, di wɔl de ivɔlv. Tin dɛn de apin. Ɛn we tin dɛn apin, wi as a pipul, wi as a neshɔn, wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ se di lɔ dɛn we baynd wi ɔ we de gayd wi, wi opin dɛn ɔp so dat wi go gɛt ɔltin insay lɛkɛ wan pɔt, ɔltin miks so wi go ɛnjɔy am. Bɔt lɛ i nɔ bi se sɔntin apin ɔ want du sɔntin as a kɔntri ɔ as a neshɔn, bɔt lɔ nɔ de we na in go tɛl wi se una du so, du so ɔ du so. Ɔ lɔ nɔ de we go se nɔ, una nɔ du am o. Dat min to se i go bi lɛk se we i kam bay satin tin dɛn, di kɔntri de fri fɔ insɛf. Ɔ pipul dɛn de fri nɔmɔ du tin dɛn aw dɛn lɛk, i nɔ go fayn so. As a kɔntri, wi nid fɔ gɛt kɔntrol. As a kɔntri, wi nid fɔ gɛt lɔ dɛn we de gayd wi ɛn we na in baynd wi, na in gɛt put wi togɛda, so dat we wi si wisɛf, wi go ol wisɛf fayn. Ɛn dat mek di gɔvmɛnt luk se, nɔ, sins tin dɛn de chenj na di wɔl, wi sɔpoz as a kɔntri fɔ rivyu wi kɔnstityushɔn. Dat min to se, fɔ luk insay bɛtɛ, bɛtɛ, bɛtɛ. If ɛnitin de fɔ chenj, wi chenj. Ɛnitin de fɔ ad, wi ad. So na dat mek gɔvmɛnt fɔm di Constitutional Review Committee. Ɛn tide, ɔnda Face to Face with the Law, wi want fɔ kɔntinyu fɔ luk insay di kɔnstityushɔn. Famili, yu si, a want fɔ sɔprayz yu. Yu nɔ go si ɛni ɔf di nɔmal fes dɛn we yu bin si na Face to Face with the Law, bikɔs dis program wi de chenj tin dɛn. Yu no, wi want gi yu varaytis. Wi want bring various pipul, wi want fɔ bring ɛkspat dɛn. Pipul dɛn we dɛn sidɔm so, we dɛn tɔk, a min, yu ɛnjɔy am. Yu no se, a wɛl, dɛn wan dɛn no wetin dɛn de tɔk. Dɛn wan dɛn rili gɛt ɔndastandin aw dis kɔntri dɔn de muv fɔ lɔng. So na dat mek wi bring dɛn pipul dɛn de. Bɔt as ɔlwez, a go mek dɛn introdyus dɛnsɛf. Nɔ wɔri. Dɛn go tray fɔ sho udat dɛn bi, dɛn yu go ebul fɔ ɔndastand. Yu no, a go mek di wan na mi rayt introdyus insɛf. Yɛs, sa. Mi na Dandison Durosinmi Thompson. Wɛl, Fɔs Parliamentary Counsel. Brɔda, a go want lɛ yu tɔk. Na mi de in chaj fɔ rayt lɔ na Sierra Leone. Yu si, na big man na dis kɔntri. Bɔt Dandison Durosinmi Thompson, na di Fɔs Parliamentary Counsel. Ɛn na in na wan ɔf di ki pipul dɛn we de in chaj fɔ rayt lɔ. Dɛn lɔ dɛn we wi kin de rid so, lɔ se, lɔ se, na dɛn wan ya. Na dɛn de rayt am fɔ palimɛnt go si am sɛf ɛn luk insay. So i vɛri, vɛri impɔtant. So famili, si, vɛri impɔtant yu sidɔm, yu lisin ɛn yu wach ɛn lan plɛnti. Wɛl, a go tɔn to mi lɛft, a go mek di big pa we wi gɛt de. Yu no, a kɔl in, in go kɔl in nem fɔ insɛf, mek i introdyus insɛf. Yɛs, sa. Justice Tola Thompson, chairman of the PPRC and a member of the Constitutional Review Committee. Pa, yu wan kɔl mɔ, sa. Yu si, na big big jɔj, yu no, a min, ivin misɛf na privilej a gɛt fɔ sidɔm wit am na panɛl ɛn diskɔs ɛn ivin chia di panɛl, yu no, so, a min, a de ol am fayn. So na Honourable Justice Tola Thompson, we na PPRC chiaman, yu nɔ go no am, yu mɔs no am o, wans yu de fala aw Salon nyuz de go, gɛt bɔku bɔku tin dɛn fɔ du, ɛn i want fɔ shia in ɛkspiriɛns wit wi, ɛn ɔlso di PPRC, a want fɔ mek yu no se dɛn tu alejo de we wi gɛt, dɛn de Constitutional Review Committee, dɛn gɛt rol fɔ ple, ɛn so dɛn gɛt tin dɛn fɔ kam tɔk. Ɛn a want fɔ mɛmba yu egen se dis na Face to Face with the Law. Face to Face with the Law. Ɛn tide, wi de luk bɔt kɔnstityushɔn, wetin na kɔnstityushɔn, wetin na di difrɛn tayp ɔf kɔnstityushɔn dɛn, wɛda dɛn kin rayt am ɔ nɔt. Wetin du fakt a kɔntri fɔ nid kɔnstityushɔn? Bikɔs sɔmbɔdi tɛl mi se, bɔt una lɛf wit bɔku bɔku lɔya, was a de liv. Nɔ, bɔt if dat kam bi di kes, wi dɔn de na dis kɔntri we lɔ sɔspɛnd. Wi si wetin apin, bɔt wi nɔ want dat. So na mek wi gɛt kɔnstityushɔn. Dɛn di prɛzɛnt kɔnstityushɔn we wi gɛt, wi go ɔlso tray, if tɛm pamit wi, fɔ mek dɛn luk insay, tray wetin Englishman kɔl summarized by chapter. So tek am smɔl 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 smɔl, so dat we wi bigin luk insay wan bay wan, yu go ebul fɔ fala. So egen, na Face to Face with the Law. Wi de luk at di kɔnstityushɔn we di Constitutional Review Committee de rivyu na dis kɔntri. Yu kin jɔyn wi, fambul dɛm. Yu kin sɛn di tɛks. Nɔto wi nɔmɔ de tɔk. Yusɛf gɛt fɔ jɔyn wi. Yu gɛt fɔ mek kɔntribyushɔn. Yu gɛt fɔ sɛn tɛks. Sɛn am na 088 20 4973. 088 20 4973. Yu kin aks ɛnitin we i kɔnsan dis kɔnstityushɔn we wi de luk insay as a country. Biliv mi, dɛn pipul ya we dɛn go gi yu di ansa. Sɔntɛm we yu nɔ ivin aks sɛf, dɛn go sɔlv am fɔ yu. Bɔt wi want fɔ stat naw. A go stat wit yu, Mr. Thompson. A shɔ se fambul dɛn go want fɔ no wetin na kɔnstityushɔn. Bikɔs sɔm pipul dɛn jɔs se, a, wi ɔplayn, wi gɛt lɔ dɛn na wi bare, wi gɛt dis. Bɔt dis wi de tɔk bɔt a neshɔn. Wetin na kɔnstityushɔn? So dat dɛn go fɔ ɔndastand. Wɛl, a nɔ tink se i izi, bɔt wi stil kin tray fɔ se wetin na kɔnstityushɔn. Kɔnstityushɔn, fɔ put am in a simple way, na that is which constitutes us. Dat we de bitwin wi. If yu pipul dɛn de we de na klɔb, pipul dɛn de we na sosayti, dɛn kin gɛt an understanding. It is more of an understanding as to what binds the people together. Oke. Na in na di kɔnstityushɔn. Sɔmtɛm, actually, wetin wi de tink se ol una togɛda, i nɔ necessarily min se na sɔntin we dɛn rayt. It is something that is beyond, as wi de kɔl am, a buk nɔmɔ. I embrace the history and culture of the pipul dɛm. I ɔlso kin outline the political order, the social and ethical considerations. Ɔltin we wi se na dis mek wi Sierra Leoneans, na dis mek wi Gambians, di tin dɛn we bring that unity of people together. Yɛ, it can either be in a book or, but in best way, it's fɔ luk am, na an understanding, oke, between the people dɛm as to what binds them. In other words, wetin yu de se, na lɔ dɛn we di pipul dɛn we de na di kɔntri kam togɛda ɛn gri se, yɛs, dɛn lɔ ya na in wi as a pipul fɔ waka wit. Yɛs. Ɛn i kɔva di pɔlitiks, i kɔva wi soshal layf, yɛs, i kɔva aw wi de slip ɛn wek, wi skul biznɛs, ɛvritin de insay. Everything, yes, that's it. Yes, exactly. Oke, wɛl, a go tɔn to di pa. I difikɔlt fɔ mi we a de tɔn to di pa, bɔt a gɛt fɔ tɔn. Yu no, a go tɔn to di Honourable Justice Thompson ɛn aks, Pa Duah, pipul dɛn go de aks se, wɛl, dis kɔnstityushɔn ya, a min, na rayt dɛn kin rayt am. So na papa se kɔnstityushɔn fɔ rayt? Thank you very much, Mr. Moderator Fona. Wɛl, dis na kɔnstityushɔn we involve di stet. Yu si, bikɔs di kɔnstityushɔn na in na di, what you call, the basic law itself. Some people say the supreme law. So yu gɛt fɔ rayt am. Yu gɛt fɔ rayt am. Bɔt dat notwithstanding, sɔm kɔntri dɛn de we nɔ gɛt wan we dɛn rayt. Na dat de, a shɔ se da mami we de wach. Sɔm de we nɔ gɛt we dɛn rayt. Yɛs. Bɔt wetin apin we dɛn rayt am? Most of dɛn emerging countries, developing countries, yɛs, dɛn gɛt di kɔnstityushɔn we dɛn de rayt, series of documents or a series of documents we dɛn de rayt, we dɛn gɛt di role and power, oke, we di stet go ple vis-à-vis wit in sitizin dɛm. Ɔl dat. So naw yu gɛt fɔ rayt am. Bɔt originally, di fɔs kɔnstityushɔn we kam to maynd na di American Constitution. Oke. Yɛs. After the American War of Independence. Yes, sir. Yɛs, so afta dat, wi kɔl dɛn dɛn rayt kɔnstityushɔn. The French Revolution insɛf gɛt kɔnstityushɔn. Unlike Britain. Britain, we dɛn yon kɔnstityushɔn na rules, na act of parliament, convention, ɛn ɔl dɛn tin dɛn na. Ɛn wi as a nation, na di British pipul dɛn na in wi fala. Na in wi fala. But then we were, in fact, at that time we wi de fala di British, pipul dɛn. Yu no se na bin kolonial gɔvmɛnt. Yɛs. Wi nɔ bin gɛt ɛni kɔnstityushɔn dat mɔch. Na 61 na wi gɛt wi fɔs kɔnstityushɔn as an independent state. Yu si? Wɛl, Justice Thompson, wetin sɔmbɔdi go de wɔnda we i de lisin to yu na dat, wɛl, lɛ mi tɛl yu, bifo dɛn kolonialist dɛn kam, dɛn wetman dɛn kam na dis kɔntri, wi bin stil de rul wisɛf. Yɛs. Tins bin de fayn. Yɛs, yɛs. In fakt, di onli tin we bin de, sɔntɛm dɛn smɔl smɔl wa nɔmɔ fɔ lɛ dɛn sɔvayv. Yɛs. Bɔt dɛn bin de pisfuli. Yɛs. So dɛn se, wɛl, rayt naw, a nɔ tink se dɛn nid da kayn, dɛn want da sistɛm de bak. Bɔt we yu luk aw di wɔl de go, yu tink se da wan de go rayt? I go strɔng fɔ gɛt da sistɛm bak. I go strɔng. I go strɔng. I go strɔng fɔ gɛt am bak. Oke, wɛl, fambul dɛn, a shɔ se yu dɔn gɛt dɛn tu pɔynt ya, rayt, we di pa dɛn dɔn ɛksplen. Se kɔnstityushɔn na di lɔ dɛn we wi gri as a people and as a nation. Na mek dɛn nɔ go put tin na kɔnstityushɔn we yu nɔ gri. Na mek yu sɔpoz fɔ tek pat. Nɔ sidɔm na kɔna se yu nɔ miks, mek dɛn tray de. Nɔto mi biznɛs. Na yu biznɛs. Yu na Salon pɔsin, i kɔnsan yu. I kɔnsan yu pikin ivin we yu nɔ bɔn yet. Sɔntɛm i go mit da lɔ de. So tide we yu de, tek pat ɛn mek shɔ se na gud lɔ na in de, na wi ɔl go gɛt we go rul wi as a nation. Dɛn ɔlso, yu dɔn yɛri se kɔnstityushɔn i fayn mek i rayt. Bɔt egen, ilɛk i nɔ rayt, wans wi gri as pipul, as a nation, se da kayn tin dɛn de, ivin do wi nɔ rayt am, bɔt na so wi de waka. Wi ɔl ol am, wi waka. Bɔt e, Salon man, we rayt sɛf, i gɔn in padɔn. Absolutely. Wɛl, a tink se a bin jɔs de want fɔ ɔj yu fɔ mek yu mek a put smɔl layt. Wɛl, a dɔn put am to yu naw. The importance of the written constitution. Yes, sir. Ɛn di wan we dɛn nɔ rayt. Oke. Yu si, in Britain, dɛn gɛt kɔnstityushɔn in the sense that, but it's not written. Dɛn yon na jɔs fɔ mek dɛn go disayd wetin na constitutional or non-constitutional, na wetin palimɛnt ɔ di kɔt se na dis kɔnstityushɔnal ɔ dis nɔ kɔnstityushɔnal. Oke. Bɔt jɔs lɛk aw Justice Thompson de se, frɔm di American War of Independence, ɔ we di American Constitution kam ɛn di French Constitution kam, na a new concept of constitution kam. Dat nyu kɔnsɛpt min kɔnstityushɔn is ɔl wetin de constitute the people is embodied in a single document. Oke. So i difrɛn bikɔs in England we wi de lan, we dɛn de se Britain gɛt unwritten constitution, dɛn go cite a number of documents. Dɛn stil gɛt sɔmtin we dɛn rayt. Bɔt nɔto, bɔt i nɔ de na wan buk. Yɛs, nɔto jɔs na wan buk. Bɔt nɔto de yu de fɛn di lɔ. Oke. Na di palimɛnt ɔ di kɔt na in go ditamin se this is constitutional or this is not. Oke. But look at the point, it's the important point. Where you have a written constitution, di kɔnstityushɔn, ɔl wetin kɔrɛkt ɔ wetin kɔnstityushɔnal ɔ wetin, i de na di buk. If i nɔ de na di buk, nɔto kɔnstityushɔn. I bring to mind dat sɔntin we de apin na Malawi. We di prɛsidɛnt kam tɔk se i de annul di ilɛkshɔn. Di fɔs kwɛstyɔn yu aks, di prɛsidɛnt gɛt di pawa fɔ du dis? The significance of that is, if dat pawa de nɔ de na di kɔnstityushɔn, di prɛsidɛnt nɔ gɛt am. In a written constitution, as opposed to an unwritten constitution, all the powers of the organs of state de na di buk. If dɛn nɔ rayt am de, di pɔsin nɔ gɛt am. Wɛl, fambul dɛn, yu si, wi de lan bɔku bɔku tin, wi de muv smɔl smɔl. Yu no, a wan mek yu lisin fayn, pe atɛnshɔn. Dɛn yu go no se wi gɛt ɛvri rizin fɔ lɛ wi upgrade ɛn update, ɔ lɛ wi tray fɔ mek wi kɔnstityushɔn, we wi de tray fɔ luk insay so bak bɛtɛ bɛtɛ, lɛ i mit ɔp wit aw di wɔl de muv naw. Bikɔs sɔmtin dɛn de mek wi put am, a de tɔk jisnɔ. Yu Salon man, Salon man we de wach mi. Ivin we di lɔ i rayt, wi put am se 1991 kɔnstityushɔn na wi fɔ go bay as a pipul. Yu no, we yu go gri wit mi se sɔntɛm i nɔ kin waka da we de. So imajin if i nɔ bin rayt. So fambul dɛn, gud tin we wi wan mek yu lan na dat i fayn mek wi as a neshɔn, wi as pipul dɛn, Salon pipul dɛn kam togɛda ɛn luk ɔl di lɔ dɛn, ɛn gɛt togɛda ɔl di lɔ dɛn we wi tink to se na dɛn lɔ ya so wi fɔ waka wit. Na in wi fɔ go bambay wit. Sɔntɛm tumara yu nɔ gɛt fɔ de. Nɔbɔdi nɔ kam fɔɛva. Yu gɛt fɔ go, mi gɛt fɔ go. Bɔt wi pikin dɛn de kam, granpikin dɛn de kam, gret granpikin dɛn de kam. Us lɔ dɛn go waka wit? Dat mek tide yu gɛt a dyuti, mi gɛt a dyuti, di gɔvmɛnt gɛt a dyuti fɔ mek shɔ se wi put gud lɔ dɛn in ples we wi pikin dɛn, wi go waka wit, wi pikin dɛnsɛf go kam fala. Bɔt egen, naw, sɔmbɔdi de aks, Ɔnɔrebul, se ɛni kɔntri nid kɔnstityushɔn? Na mi di pipul dɛn kin kam, nɔbɔdi gri se wi gri. Wi nɔ nid kɔnstityushɔn, na west ɔf mɔni, na west ɔf tɛm. Mek a jɔs go bak smɔl fɔ wetin mi kɔlig se, ɛn yu si, wi gri se plɛnti plɛnti tin de we wi nid fɔ du. Yɛs, sa. Bɔt wan tin wi should be sure about, nɔto ɛvritin we wi sɔpoz fɔ du go de na kɔnstityushɔn. Oke. Na dat mek dɛn rifa to am as the basic law. The basic law or the supreme law, that is the constitution. Bɔt wɛnɛva yu dɔn gɛt yu kɔnstityushɔn, if yu want fɔ du ɛnitin, i fɔ kam emanate frɔm dat kɔnstityushɔn. I'll give you one example, like the Anti-Corruption Act. Yes. There's anti-corruption in our constitution. Okay. So you get Anti-Corruption Act, it's there. You see? Then this is like even the PPRC. Okay. Yu gɛt di PPRC in di kɔnstityushɔn, bɔt nɔto ɔltin we di PPRC bin de du de na di kɔnstityushɔn. Na dat mek di PPRC Act of 2002 kam into operation. So nɔto se di kɔnstityushɔn, bikɔs kɔnstityushɔn nɔto vɔlyum. Oke. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go ebul rid am. Nɔ. Ɛvritin we yu want, yu fɔ go na kɔnstityushɔn. Yu si, bɔt na di besik lɔ, di suprim lɔ, we de emanate na frɔm di pipul i de kɔmɔt. Bikɔs na di pipul dɛn gɛt di politikal supremacy fɔ mek di kɔnstityushɔn. Justice Thompson, we yu de ɛksplen so, sɔmtin de we de kam na mi maynd. Pipul lɛk Kombra, na yu wan gren de, bɔt yu bɔn pikin dɛn. Yɛs. Ɛn dɛn pikin dɛn, dɛn ɔl dipɛnd pan yu. Yɛs. Na frɔm yu dɛn de gɛt dɛn sɔvayval. Yɛs. Fɔ go awt. Ɛn we dɛn pikin dɛn bigin big, na dɛn go gɛt wata fɔ yu, na dɛn go go makit, na dɛn go kam krach yu bak, i mek layf go ɔn smutli. Rayt? Bɔt if yu sidɔm nɔmɔ, yu wan gren, yu nɔ go wok so. Nɔ. So di kɔnstityushɔn na lɛk di Kombra lɔ. Na in dat. Na in na di Kombra lɔ. Na in na di Kombra lɔ. Ɔl di ɔda lɔ na di kɔntri, fɔ tifman dɛn o, yɛs, fɔ anti-corruption o, ɛgzaktli, fɔ di pɔlitiks o, ɔl na frɔm ya so i de, na di Kombra lɔ. Na in dat. So i gud fɔ, yu si, fambul dɛn, if i de Kombra de na sosayti, Kombra nɔ de na sosayti, di sosayti, i go ridyus te i dɔn. So i nɔ go fayn. So di kɔnstityushɔn ɔf dis kɔntri, na in na di Kombra lɔ. So if yu Kombra, pa, di Kombra fɔ ɔlwez tinap. Bikɔs sɔntɛm dɛn de, yu si sɔm pipul de bɔn pikin dɛn we dɛn pikin big pas dɛn. Na yu nɔ yɛri da wan de. Bikɔs wetin di pikin se, na in dɛn de fala. Yɛs. Nɔ, nɔ, i nɔ fɔ bi so. Na yu di Kombra. Na frɔm yu di pikin fɔ pik sɛns. Na yu fɔ lisin to yu. Wetin yu se, na in i fɔ go. Which means to say, wetin di kɔnstityushɔn se, dɛn ɔda smɔl smɔl lɔ, dɛn nɔ go fɔ difrɛn frɔm wetin di kɔnstityushɔn se. Nɔ, nɔ. I fɔ fala da wan, i fɔ fala am. And the point is, when once yu dɔn gɛt yu kɔnstityushɔn, yɛs, sa, ɛnitin we yu du we nɔ de insay da kɔnstityushɔn, it's inconsistent with, lɛk dɛn se, dɛn bukman se it's inconsistent with the constitution. That means to say, go, unconstitutional. Yɛs. Nɔ, dat i dɔn waka. So na illegality. Yɛs. Dat na kɔmplit illegality. Nɔbɔdi go tek am siriɔs. Bikɔs dis kɔnstityushɔn se na so dis gɛt fɔ apin. So na dat i gɛt fɔ apin. Dat na di dɔkyumɛnt dat we tan lɛkɛ se na stet, na yu yon Baybul dat we yu de pas wit. Di yon chɔch biznɛs yu tɔk bɔt, na di stet, na yu yon Baybul, di kɔnstityushɔn. Ɛvribɔdi sɔpoz fɔ, na wan tin dat wi gɛt fɔ strɛs. Ɛvribɔdi sɔpoz fɔ sabi in kɔnstityushɔn. Yɛs. If wi du dat, a lot of prɔblɛm nɔ go arise that much. Yɛ, bɔt na tru, bikɔs pipul dɛn nɔ ivin no wetin na di lɔ dɛn we baynd dɛn. Dɛn nɔ ivin ɔndastand. Thompson. Nɔto so? Yɛ. Ɛn so na dat mek kɔnfyushɔn de bi plɛnti plɛnti. Bɔt if sɔm man, ɔlman tray fɔ bay kɔpi, na di chipɛst tɛkstbuk o. Yɛs. I chip pas ɔl dɛn tɛkstbuk dɛn. So if yu gɛt am, yu de rid am smɔl smɔl, yu de wach am, ɔ yu mek yu pikin sɛf we go skul, if yu nɔ go skul, pikin dɛn ɛksplen to yu. Bɔt wetin dɛn de, yu go lan. Yu no, bɔt pipul na dis kɔntri, wi nɔ gɛt ridin kɔlchɔ. Pipul nɔ de rid. But all the same, wi gɛt a duty, CRC gɛt a duty fɔ kam dɔŋ to yu ɛn ɛksplen to yu, lɛ yu no di rizin way kɔnstityushɔn impɔtant ɛn i nɛsisɛri ɛn aw i fɔ luk lɛk. So, bɔt sɔmbɔdi de aks, i se, wɛl, una de tɔk bɔt CRC, Constitutional Review Committee, wetin na in rol? Yu si, pipul dɛn, sɔm man kɔnfyus te na. A nɔ no if yu kin ebul fɔ ɛp wi smɔl. Wetin dis Constitutional Review Committee sɛt fɔ? Wɛl, wi kam bak to di pɔynt we wi de tray fɔ se, wetin na di signifikans ɔ wetin na di difrɛns bitwin kɔnstityushɔn we rayt ɛn wan we nɔ rayt? And you stress on the point that ɛnitin we na lɔ, i de riflɛkt the values of the society. Yɛs, sa. So afta 1991, wi tink se satin tin dɛn dɔn chenj na di kɔmyuniti, we de bɔnd bitwin wisɛf, bikɔs yu si, lɛ mi mek anɔda pɔynt. A constitution in a written form, is not an act of government. Nɔto gɔvmɛnt de tɔk. We dɛn rayt di kɔnstityushɔn, na di pipul de tɔk. It's an act of the people constituting the government. Ɔ na in mek palimɛnt nɔ go sidɔm ɔn dɛn ɛng. Ivin palimɛnt sɛf, if di pawa ɔf palimɛnt nɔ de insay di kɔnstityushɔn, di palimɛnt nɔ gɛt di pawa. Yu si, I mean, dat difrɛns bitwin wetin na written ɛn unwritten constitution, i vɛri impɔtant fɔ mek pɔsin ɔndastand am. Oke. In an unwritten constitution, ɛnitin pipul de du, dɛn go go bak to palimɛnt. Na in mek in England, dɛn de tɔk bɔt di concept of supremacy of parliament. We de lan lɔ, dɛn go mɛnshɔn am. Bɔt wi yon, i nɔ aplay in wi kɔntɛks. Oke. Supremacy of parliament nɔ aplay in a written constitution because parliament is not supreme. Even parliament itself is governed by the constitution. So aw di kɔnstityushɔn impɔtant? Ɛvritin, wɛda na minista o, wɛda na palimɛnt o, wɛda na ɛni mɛmba ɔf di ɛgzɛkyutiv o, wɛda na di judiciary, ɛvri pawa we dɛn gɛt wit di organs of government, i de na di kɔnstityushɔn. Di kɔnstityushɔn nɔ gi am na pawa, i nɔ gɛt am. A gi yu di ɛgzampul we di head of state na Malawi, i diklia an election null and void. Di fɔs kwɛstyɔn we dɛn aks, dis prɛsidɛnt gɛt dis pawa? So usay dɛn go luk? Na di kɔnstityushɔn. So if dɛn luk na di kɔnstityushɔn, i nɔ gɛt da pawa de, di prɛsidɛnt nɔ gɛt am. So the essence of a constitution now, the importance of a constitution is that we una want fɔ kɔnstityut unasɛf, una go luk, una si ɔl wetin una wan gɛt, ɔl una organs of government, aw una want am fɔ kɔntrol una, us pawa una want am fɔ gɛt, us pawa una nɔ want am fɔ gɛt, ɔl una rayt am de. Ɛn wans una dɔn rayt am de, di interpretation of the court go se, dɛn go luk di kɔnstityushɔn fɔs. Dis man gɛt dis pawa? If i nɔ gɛt am, if i nɔ rayt de, di man nɔ gɛt am. Wɛl, fambul dɛn, dis na Face to Face with the Law. Wi de luk at di kɔnstityushɔn ɔf dis kɔntri, ɛn wi tray fɔ luk at wetin na di rol ɔf CRC ɛn wetin kɔnstityushɔn tinap fɔ. Aw wi de kam abawt dis dɔkyumɛnt we wi kɔl kɔnstityushɔn, ɛn wetin na wi yon smɔl smɔl rol dɛn. Wi want fɔ tek a shɔt brek. Wi go kam bak, bɔt ivin as wi de tek di brek, a want fɔ ɛnkɔrej yu se yu kin jɔyn, yu kin sɛn yu tɛks na 088 20 4973. 088 20 4973. Wi de tek a shɔt brek ɛn wi go kam bak, wi go kɔntinyu usay wi lɛf. Fambul dɛn, wi dɔn kam egen wit Face to Face with the Law. Mɛmba se wi bin de tɔk jisnɔ abawt di kɔnstityushɔn ɛn want fɔ kɔntinyu usay wi bin lɛf. Bɔt dis tɛm a want fɔ mek Mr. Thompson bigin fɔ luk fɔ wi smɔl smɔl, bikɔs a nɔ no if yu no, bɔt a want fɔ mek yu no se as wi de tɔk so, Salon gɛt kɔnstityushɔn we dɛn mek 1991. Na in gɔvmɛnt de tray fɔ se, lɛ wi as a pipul, lɛ wi luk insay, so dat wi go ebul mit ɔp di chalenj dɛn we dɔn kam naw na di kɔntri, we dɔn mit wi as mɔtalman dɛn. So wi de tray fɔ rivyu, English se fɔ rivyu. Kre go tɛl yu se, lɛ wi luk am insay bak, lɛ wi chɛk am fayn. So na in na rivyu. So, Mr. Thompson, pipul dɛn go want fɔ se, wɛl, da kɔnstityushɔn we de so, we Salon gɛt, in fakt, mi a nɔ ebul ɔndastand wetin de insay sɛf. Bɔt wi want fɔ lɛ yu rɔn brifli fɔ wi ova sɔm ɔf di tin dɛn we de insay, dɛn wi go luk ɔda tin. Okay, thank you very much. Bɔt a stat bak fɔ se, by saying, wetin mek dɛn de de? Wetin mek dɛn tin ya de de na bikɔs wi want dɛn fɔ de de as a people. Okay. Ɛn na di isyu dɛn on which we all agree dat fɔ bind wi as a nation. Ɛn wetin a se, distinguish between written and unwritten constitution, if dɛn nɔ de de, yu nɔ go rilay ɔn am. Okay. So, in the 1991 constitution, di tin dɛn we bin impɔtant, we wi go rilay ɔn, dat na in wi ɔl rilay ɔn as a common thread bitwin wi ɔl as a nation, dɛn divayd into chapta. Di fɔs chapta, chapter 1, yes, dil wit di Republic of Sierra Leone. Jɔs lɛk a kɔmpni. Wetin mek wi Sierra Leone? I tɔk bɔt di Declaration of the Republic. I tɔk bɔt di public seal. I tɔk bɔt di national flag and national anthem. Ɔl ɔf dɛn tin ya, di kɔnstityushɔn rɛkɔgnayz am. So if pɔsin kam sing ɔda national anthem we di kɔnstityushɔn in gɛt in yon national anthem, national anthem nɔ kɔrɛkt. So ivin ɔp to di national anthem, i de insay di kɔnstityushɔn. Oke. Bɔt bifo yu kɔntinyu, a want fɔ mek Justice Thompson luk fɔ wi. Bɔt a si se chapter 2 tɔk bɔt the fundamental principles of state policy. Yɛs. Yɛs, bɔt yu kin ebul fɔ kɔmɔt dis smɔl bit. Yɛs, wɛl, dat na di state policy, economics, education, and all this sort of thing, wetin yu gɛt fɔ du fɔ di state. These are tins dɛn we yu gɛt fɔ du na di kɔnstityushɔn. These are the fundamental things dɛn, yes, sir, of the constitution we di gɔvmɛnt ɔf di state gɛt fɔ luk afta. Oke. Bɔt wan tin we de na dis eria is that most ɔf dɛn tin dɛn we gɛt fɔ luk at, i nɔ justiciable. That means to say you cannot take am to court if gɔvmɛnt nɔ du am. Oke. Yu yɛri wan advatismɛnt we de go ɔn wit a uman, dɛn se, "Pul chapter 2, kɛr am go na chapter 3," and all this sort of thing. Yɛs. Wɛl, na ɔl dat dɛn de tɔk bɔt, bikɔs if yu de na chapter 2, uman dɛn dɔn taya. Aha, exactly. These are all we pipul dɛn, but again, it could be justiciable by an act of parliament. Yu si, i de de, bɔt di kɔnstityushɔn mek provision for that. You see, but you cannot take it right from the constitution except you pass an act of parliament fɔ du sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Na dat mek, but a lot of them nɔ gɛt an act of parliament fɔ go about. Yu yɛri egen we dɛn de tɔk bɔt dis chieftaincy business and all. Wɛl, dat is, dɛn gɛt di chieftaincy we di uman nɔto. Sɔm se sɔm say dɛn de ɔp to uman nɔ go bi chif. Exactly. These are all the problem yu gɛt. Mek a nɔ kɔt yu wɔd. If wi luk ɔnda chapter 2, yɛs, section 14, yu si ɛnitin we di kɔnstityushɔn nɔ put de expressly, wi nɔ go rely on am. Ɔl wetin Justice Ola Thompson de se dat ɔnda chapter 2, wi nɔ go tek di gɔvmɛnt to kɔt on dɛn promises, because these are all promises. Yɛs. Dat, example, fundamental obligation of government, government and the people, political objectives, economic objectives, social objectives, educational objectives, foreign policy objectives, obligations of mass media, enhancement of national culture, duties of citizens. Ɔl dis na tin dɛn we di gɔvmɛnt se dis na wi pɔlisi, na dis wi go du fɔ di pipul dɛn. Bɔt fɔ mek yu ebul kɛr di gɔvmɛnt go kɔt ɔ nɔt, i de na section 14. 14. I se fundamental principle not justiciable. Exactly. Yu si, i de na di kɔnstityushɔn, bɔt yu kin rayt kɔnstityushɔn naw we yu kin chenj dis section 14. Yu mek am se if ɔl wetin gɔvmɛnt se dɛn de du, if dɛn nɔ du am, wi kin su dɛn. So na opportunity wi gɛt as a people. Therefore, but in reality, if di pipul gri se wi kin put am na di kɔnstityushɔn, wi put am de, i go tek wata. Wɛl, a go mek di pipul dɛn yɛri am fayn. A go mek dɛn yɛri am fayn. Yɛs, sa. Mi yon view bɔt a constitution, yɛs, sa, is that we a stil kin de tɔk bɔt is that a constitution na a document we na de ɛvritin de emanate. So if yu ebul fɔ du dɛn tin dɛn we de na di kɔnstityushɔn, yu gɛt fɔ tek ɔda action fɔ du dɛn, ɔda legislation tek dɛn awt. It's all right. Yu si, bɔt wan tin we wi nɔ fɔ du na a kɔnstityushɔn, we a tink we kɔnstityushɔn na wan big buk. I say that again. Wi fɔ tray fɔ mek am smɔl, bɔt dɛn wi fala wetin de na di kɔnstityushɔn. Wan ɔf di tin dɛn we wi fɔ de du, na fɔ fala wetin na di kɔnstityushɔn. Lɛk a dɔn nem tu eria. A dɔn anti-corruption. Yɛs, sa. Exactly. Wɛl, di polis o, di prizin, dɛn ɔl na di kɔnstityushɔn. If dɛn nɔ de, wi nɔ gɛt dɛn as institution. Bɔt yu no, if a mek pipul yɛri dis, a bin de tɔk wit sɔm yɔng man dɛn we bin gɛda na wan patikyula ples. A se, wɛl, constitutional review de go ɔn. Wetin una tink to se una go want fɔ le kayn say dis kɔnstityushɔn? Na in dɛn tink, yu no wetin dɛn se? Dɛn se ɔl wetin dɛn wan mek dɛn say ya na dat dɛn manifɛsto dɛn pɔlitikal pati dɛn kin mek, if di pati we win, if i nɔ go bay da manifɛsto de, mek di pipul dɛn gɛt di rayt fɔ kɛr da pati go kɔt. Wɛl, yu kin put am ɔnda ya. Yu si, bikɔs if dɛn go bay dat de, dis kɔntri go chenj in 5, 10, 20 years. So wetin yu de sɔjɛst ɛgzaktli na fɔ chenj sɛkshɔn 14. Dat is, bikɔs di gɔvmɛnt go rayt naw. Bikɔs di gɔvmɛnt we mek dis, we dɛn mek di kɔnstityushɔn bifo, i mek ɔl dɛn prɔmis ya. Wi go gi una foreign policy objectives, educational objectives, social objectives, economic objectives. Bɔt dɛn, we i dɔn mek ɔl dɛn prɔmis dɛn de, bikɔs i kɔl am pɔlisi. Yu si, yu kin chenj am frɔm mere policy, ɔ yu mek di pɔlisi mɔ fam. Oke. Bikɔs pɔlisi na an expression of an intention. Dɛn in di lɔ, in di kɔnstityushɔn, i put se fundamental principle not justiciable. I se dɛn tin ya ɔl prɔmis we a kam mek to yu, so yu nɔ gɛt rayt fɔ kɛr mi go kɔt. I rayt am in di kɔnstityushɔn. I nɔ we wi kɛr am go kɔt. Yu lisin da wan de fayn. Insay di kɔnstityushɔn, i de de se gɔvmɛnt fɔ du bɔku bɔku tin dɛn. Se, bɔt if sɛf gɔvmɛnt nɔ du dɛn, ɔ i nɔ du ɛni wan sɛf, i de na di kɔnstityushɔn. Pas yu lɛf yu kes to Gɔd. Se pas yu bia nɔmɔ. So yu si way yu nid fɔ chenj sɔntin de. Wi fɔ bi kiaful bikɔs dis onli kɔnfayn to chapta 2. Yɛs, to chapta 2. Chapta 2. Yɛs, nɔto ɔltin nɔmɔ, bɔt ɔnda chapta 2, di tin dɛn we de de, o, fambul, i bɛtɛ pa, i bɛtɛ. Bikɔs dɛn de wach mi ɛn se, o, nɔ, na ɔnda chapta 2. Yɛs, onli ɔnda chapta 2. Yɛs, bɔt yu kin tek wi to chapta 3. Oke, chapta 3, i dil wit recognition and protection of fundamental rights and freedoms of the individual. Oke. Dis na just a copy or embodiment of the Bill of Rights. Na tin we de ɔl ova di wɔl. Certain human and fundamental rights we na ɔlmos ɔl mɔdan kɔnstityushɔn gɛt am. Ivin in Ingland sɛf, dɛn gɛt am. Oke. Dɛn gɛt dɔkyumɛnt we se di stet de protɛkt certain rights. That rights of the freedom of the individual, they include also freedom of speech, right to life, right from arbitrary arrest and detention, freedom of movement, freedom from slavery and forced labor, protection of inhuman treatment, deprivation of property, protection of private home and other property, provision of secure protection of law, protection of freedom of conscience, protection of freedom of expression and the press, protection of freedom of assembly and association, protection from discrimination, enforcement of protective provisions, public emergency, ɛn dɛn dis dil wit intapriteshɔn ɔf chapta 3, wetin ɔl dis min. Bikɔs wetin dis min, di intapriteshɔn go de tɛl yu is that the law gives you with one hand and takes it with the other. I go min, i go tɛl yu se ɔl dɛn rayt ya we se yu gɛt rayt to freedom of assembly. Yɛs. I sɔbjɛkt to certain controls. Yɛ, limitations. Yusɛf no se we yu de lan di lɔ, we dɛn go se yu gɛt dis rayt, di we fɔ no di lɔ na fɔ no di ɛksɛpshɔns mɔ, yɛs, dan di jɛnɛral rul. Yɛs. So di lɔ tɛl yu se yu gɛt freedom of movement, freedom of speech, bɔt yu luk at the fine print, there are limitations. So na dat. Thank you very much, Mr. Thompson. I will turn to Justice Tola Thompson now. If I can ask a robot, yes, sir. Ɔl dis fridɔm ɔf dis chapta 3 is based on one thing, that concept of the rule of law. Oke. Na in dis chapta 3, bikɔs dis na a fundamental right of people. Oke. Yɛs. Lɛk di rule of law, nobody is above the law. Nobody, and all this sort of, exactly. Like this. And every democratic constitution, written one, has to be based on the rule of law. Oke. Yɛs, a stil want fɔ tɔk to yu. A si chapta 4 de dil wit representation of the people. Ɛn as yu dɔn ɔl dɔbul ɔ tripul as PPRC chiaman, yu de ya wit ɔl yu ɛkspiriɛns. A si chapta 3 de tɔk registration of voters, electoral commission, functions of electoral. Aw yu wan sɔmarayz chapta 4 fɔ mek fambul dɛn gɛt am? Wɛl, chapta 4, dat na di representation of the people. Yɛs. In fact, yɛs, na wan ɔf di subcommittee dat we mi na mɛmba fɔ. Bikɔs I would like to see, wetin dɛn kɔl am, di kɔnstityushɔn. Yɛs, sa. Lɛk fɔ a stat, I will start with the PPRC. Oke. Di PPRC, di kɔnstityushɔn gɛt, dɛn wi gɛt tu sɛkshɔn de. Yɛs, sa. Dealing with the PPRC. Bɔt mi biliv se satin tin dɛn de mɔ we di PPRC go du, we fɔ de na di kɔnstityushɔn. We nɔ de. We besik, we a tink to se fɔ de na di kɔnstityushɔn. Wɛl, yu si, wɛl, kɔnstityushɔn dis wan, wi fɔ luk insay bɛtɛ bɛtɛ, pa. I nɔ de. So I look at it from that angle bikɔs a wan insist on the PPRC bikɔs na the political parties in this country. Yes, sir. Dɛn gɛt fɔ bi an institution if our democracy will have to, if wi gɛt fɔ sɔsten wi democracy. Yes, sir. Nɔto dɛn dez we yu jɔs de kam ol political party, yu kɔl se, dɛn yu go slip. Nɔto dɛn tin dɛn de yu want anymore. And we must, because of that, di kɔnstityushɔn se yu mɔs, dɛn fɔ de fɔ shape the will of the people. Na dat na, yu si, so dat na wan. So sɔmbɔdi de se, if yu lɛk, bikɔs naw wi luk at chapter 4 pan dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn, yɛs, we de tɔk bɔt representation of the people, tɔk bɔt political parties and ɔl. Yɛs. Se sɔm pati dɛn, as dɛn lɔs ilɛkshɔn, dɛn ɔl giv ɔp. Bɔt ovasi, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl shadow cabinet. Yɛs. We aw gɔvmɛnt gɛt in yon minista dɛn, na so di pati, di ɔpozishɔn gɛt in yon, de rɔn. Yɛs. So yu de ebul fɔ no, i de ɛp di kɔntri. Man maka. Yɛs, ɛgzaktli. I de ɛp di kɔntri. Bɔt i nɔ de na ya. Nɔ. Yu nɔ se di pati dɛn de tink da wan de se. Wɛl, a tink dis na sɔntin we go kam with what we call political education. We have to educate them. Maturity. Yɛ, yu go fɛn maturity. Oke. Wi gɛt fɔ du dat. Yɛs, Pastor, I will come back to you now. Section 5 de tɔk bɔt di ɛgzɛkyutiv. Chapter 5 de tɔk bɔt di ɛgzɛkyutiv ɛn i Oke, bifo a go pan dat, lɛ a jɔs mek fambul dɛn si wetin de ɔnda chapter 4, representation of the people. I tɔk bɔt registration of voters. Yɛs. I tɔk bɔt electoral commission. I tɔk bɔt function of electoral commission. I tɔk bɔt political parties registration commission. I tɔk bɔt registration and conduct of political parties, secret ballot, referendum, constituencies and elections, filling of vacancies. Ɔl ɔf dis ditels we de fɔ mek di pipul dɛn intrɛst bi riprizɛntɛd. Dat aw wi min, aw yu go chuz pɔsin fɔ riprizɛnt yu intrɛst, dɛn ɔl gɛt ditɛl provishɔn na di kɔnstityushɔn. So we dɛn de mek ilɛkshɔn, i nɔ jɔs kam frɔm di air. I kam emanate frɔm di kɔnstityushɔn. Di Kombra lɔ. Yɛs. So chapter 5, i dil wit di ɛgzɛkyutiv. Dɛn chapter 5 gɛt pat 1 ɛn pat 2. Dɛn yu go si se chapter 6, i dil wit lɛjislechɔ. Dɛn chapter 7, i dil wit, nɔ, chapter 6, i gɛt pat 1, i gɛt pat 1, pat 2, pat 3, pat 4, pat 5, pat 6. Dɛn yu gɛt chapter 7 dil wit di judiciary. Oke. So togɛda, dɛn wan na di tri men organs of gɔvmɛnt. Oke. Jɔyn di, yu jɔs So di ɛgzɛkyutiv pawa, dat is na di prɛsidɛnt ɛn minista ɛn dɛn wan dɛn de. Oke. Lɛjislechɔ na palimɛnt. Ɛgzɛkyutiv, a min, judiciary na di kɔt. So ivin di jɔj sɛf we de sidɔm, na palimɛnt, na di kɔnstityushɔn kriet am. Na in kɔba am bɛtɛ bɛtɛ. So yu nɔ fɔ aks awtsayd. Yɛs. Ivin di kɔt we dɛn mek, frɔm di Supreme Court, di hierarchy of court, ɔl de insay di kɔnstityushɔn. Di pawa we di Supreme Court go gɛt, di pawa we High Court go gɛt, ɔl de insay di kɔnstityushɔn. Di ɔfis ɔf di Chief Justice ɛn ɔl, ɔl na di kɔnstityushɔn spɛl am awt. Oke, yu tek di ɛgzɛkyutiv. Di ɛgzɛkyutiv, i stat wit di prɛsidɛnt. Di kɔnstityushɔn awtlayn wetin na di nechɔ ɔf di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt. Dɛn udat fɔ kwalifay fɔ bi prɛsidɛnt. The election of the president, the period during which presidential election shall take place. That is aw yu chuz da tɛm fɔ mek, we dɛn kɔl am. Dɛn returning officer, term of office, a lot of other details about the president office. Dɛn yu kam to ɛgzɛkyutiv, exercise of the executive authority by the state. Oke. Dat yu gɛt di vays prɛsidɛnt, yu vacancy, yu si ministries and deputy ministers and deputy ministers. Ɔl ɔf dis ditels, ɔl de na di kɔnstityushɔn. Di minista nɔ jomp nɔmɔ, i bi minista. I kam frɔm di pawa ɔf di kɔnstityushɔn. Dɛn di kabinɛt, ministerial vacancies, collective responsibility, ɔl na ishu we clearly defined na di kɔnstityushɔn. Dɛn constitution of offices, administration of ministries, Ɔl dɛn minista ya, aw dɛn de wok, ɔl de na kɔnstityushɔn. Yu mɔs se na majik o. Ɔl de de. So ɛnitin we yu want fɔ du, i de insay ya. If i nɔ de de, nɔ luk fɔ am ɔda say because it's unconstitutional. Dɛn yu gɛt administration prerogative of mercy, establishment of office of the Attorney General. Di Attorney General nɔ kɔmɔt. Dɛn put minista generally, but the office of the Attorney General is specially created by the constitution. Oke. Yu gɛt Solicitor General, Director of Public Prosecution, Secretary to the President, Secretary to Cabinet, Secretary to Vice President. Dɛn di apɔyntmɛnt ɔf dɛn pipul ya ɔl, na di prɛsidɛnt, di kɔnstityushɔn gi di prɛsidɛnt pawa fɔ apɔynt dɛn. Oke. So ɔl ɔf dis na in de na di kɔnstityushɔn, ɛn dat na de yu de go luk, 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 luk fɔ ɔtɔriti. Dɛn lɛjislechɔ, dat di kɔmpozishɔn ɔf palimɛnt. Palimɛnt sɛf, i nɔ jɔs kam bay insɛf. Fɔ mek i bi ligal, i de na di kɔnstityushɔn. Oke. So the functions of establishment of parliament, members of parliament, qualification fɔ bi members of parliament, ɔl na di kɔnstityushɔn yu fɛn am. Dɛn tenure of seats of members, aw lɔng di mɛmba dɛn go sit. Dɛn di speaker, deputy speaker, election of speaker, oath taken by each member of parliament. We yu go tinap na palimɛnt, yu swɛ di oath. Ɔl na ditels we de na di kɔnstityushɔn. So di kɔnstityushɔn kɔnten a lot of things. Di tin dɛn we mek wi, we wi gri fɔ baynd wi as a state, dɛn ɔl de insay de. Dɛn ivin di sɛshɔns in palimɛnt, aw lɔng palimɛnt go sit fɔ, the terms of parliament, the life of parliament, sittings of parliament, general election. Dɛn yu gɛt procedure in parliament, ɔl de. Dɛn yu gɛt responsibility and privileges and immunities. That is, wetin di parliamentarians dɛn go ɛnjɔy, ɛn ɔl na di kɔnstityushɔn. Lɛk dɛn rɛspɛkt. Yɛ, yɛs, i nɔ kam frɔm di air. Oke. Wɛl, Justice Thompson want ansa. Wan tin a want fɔ bring kam to notis ya, bikɔs in 2006-7, there was this Peter Tucker review of the constitution. A shɔ se fambul dɛn wan yɛri bɔt dat. We sɔm ɔf dɛn tin dɛn we de na di kɔnstityushɔn, we de na dat 1991 kɔnstityushɔn. Yɛs. Dɛn bin dɔn amɛnd am na ya. Na dis Peter Tucker in yon. Dɛn dɔn mek propozal. And secondly, we have to do this constitutional review in tandem with the Peter Tucker recommendation. Recommendation. Dat min to se, and with any other one. So there is a lot of amendment to this constitution from Peter Tucker constitution. There are going to be more, but because tɛm dɔn chenj. Oke. Ɛn as tɛm de chenj, yu no, di tin we yu bin dɔn du 2006 dɔn chenj 2006. So yu gɛt fɔ luk at that again a second time. O yɛs. Bikɔs if yu nɔ luk at it second time, yu go gɛt fɔ du ɔda kɔnstityushɔn egen. Ɛn kɔnstityushɔn nɔto chenj we yu de chenj, lɛk aw yu de chenj klos. Yɛs. Na sɔntin we fɔ gɛt the test of time. Yɛs. Yu nɔ de grap nɔmɔ, yu wek wan mɔnin, yu se, "A wan chenj mi kɔnstityushɔn." Nɔ, nɔto so i de ɔpret. Na di prɔblɛm, na dat mek wetin de na Peter Tucker kɔnstityushɔn, wi gɛt fɔ luk am egen. Yɛs, sa. Ɛn fɔ si dat if i fit insay dis wan, well and good. If i nɔ fit insay dis wan, we dɛn kɔl am so, dɛn wi du am. Lɛk aw di uman dɛn de, a stil go ɔn wit di uman dɛn, aw dɛn de yɛri am so naw. I nɔ bin du dat at that particular point in time. Bikɔs akɔdin to am, we i travul, i fɛn ɔt se di uman dɛn nɔ bin, dɛn nɔ bin gɛt vɔys so bɛtɛ. Aksɛpt. Yɛs. So, bɔt wi gɛt fɔ luk am egen ɛn si wetin go apin. Yu si, nɔto di 1991 kɔnstityushɔn na wan wi de luk o. Nɔto dat na wan wi de luk. Oke. Yu de luk ɔda kɔnstityushɔn fɔ mi, yu no, of other countries, fɔ si aw bɛst i go sut wi ɛnvayrɔnmɛnt at a particular point in time. Oke. Knowing that wi jɔs kɔmɔt frɔm wa ɛn ɔl dɛn kayn ɔf plɛnti tin dɔn tek ples. Yu si? So dat mek it nɛsisɛri fɔ lɛ wi tek tɛm, tek am go to di pipul, mek di pipul dɛn luk at, tɛl wetin dɛn want na di kɔnstityushɔn. If na sɔntin we dɛn want na di kɔnstityushɔn we fɔ de de, i go de de. Oke. Na sɔntin we dɛn want, dɛn go se, "O wɛl, dis wan so yu kin du am bay dis we," bɔt yu nɔ go dɛn kayn ɔf di kɔnstityushɔn. Na di sɔt ɔf tin dat wi fɔ de luk to, yu si. Bikɔs way a se dis, wi dɔn gɛt plɛnti, wi de si plɛnti advatayzmɛnt, plɛnti, plɛnti diskɔshɔn bɔt dis fɔ de na kɔnstityushɔn, dat fɔ de na kɔnstityushɔn, dat fɔ de na, if yu put ɛvritin de, i go ebi. Sɔm de kɔnflikt. Bɔt fambul dɛn, wi de muv smɔl smɔl, bɔt tɛm dɔn de kech wi. Wan fɔ jɔs luk at sɔm kwɛstyɔn dɛn we kam in ɔ sɔm kɔntribyushɔn ɔ wetin pipul dɛn se. Di fɔs pɔsin se una de tɔk fayn. I se, a dɔn lan bɔku bɔku frɔm wetin una de tɔk so. I se, a no se una ebul fɔ du am, i se una kip dat ɔp. Dis na wan Josephine we de PPRC, na in sɛn am. A shɔ se in bɔs de na ya, i ɛnjɔy in bɔs bɛtɛ bɛtɛ, yu no. Ɔda pɔsin se, i se, duya, dis kɔnstityushɔn ya we una de tɔk bɔt so, espɛshali di wan we de naw, se i de awt fɔ sɛl, i de awt, i de na gɔvmɛnt bukshɔp fɔ sɛl. I de, yɛs. Ɛn i chip o, i nɔ de, a nɔ tink se i rich ɔmɔs sɛf, yu no. Ɔda pɔsin se, in fakt, dis wan a want fɔ lɛ wi luk insay smɔl bit. Sɔmbɔdi se, i se, wetin du wi de chenj wi kɔnstityushɔn na dis kɔntri ɛvri 12 ɔ 13 ia? I se, fɔ se dis kɔntri nɔ gɛt ɛkspat dɛn we go ebul fɔ se, oke, we wi de mek kɔnstityushɔn so na, lɛk we wi de rivyu so naw, na fɔ di nɛks 50 ia. Se, bɔt bifo dɛn se 12, 15 ia, na fɔ chenj. As lida kam nɔmɔ we nɔto dɛn bin mek, nɔto in pati ɔ nɔto in gɔvmɛnt bin de we dɛn bin rivyu, i kam bak, i se fɔ rivyu, se wetin du? Pa Thompson. Wɛl, egen, na kɔnstityushɔn na lɛk agrimɛnt. Wi nɔto fɔ se na mi we dɛn go tɛl mi se mi na jɔs lɛk a glorified clerk. Na we dɛn tɛl mi se kam rayt nɔmɔ, na a de rayt fɔ mek am lɔ. So if pɔsin nɔ tɛl mi, a nɔ go rayt am. Bɔt di kɔnstityushɔn sɛf, yu go fɛn awt se wetin wi bin dɔn gri pan, se na in baynd wi. Ova tɛm, wi go si se nɔ, na wan de we wi bin rayt am de, nɔ, mi a nɔ gri. So na da uneasiness. Yu si, bikɔs we yu ɛn tu, tri pipul de, di wan we na wan uman ɛn man, man ɛn wɛf sɛf de na os, di agrimɛnt we dɛn dɔn mek, ova tɛm wi go se, nɔ, lɛ wi chenj da wan de. Bɔt di sistɛm de chenj. Yɛs. Sɔm man kin luk pin se in fil fɔ slip tank gɔn. Di bed de nɔ, se in fil fɔ slip tank. Bɔt tide na gɔmi de slip. Yu kin de na kɔmpni, una dɔn agri una kɔmpni dɔn. Ova tɛm, yu chenj. Se, nɔ, dis agrimɛnt we a mek so, a nɔ lɛk am igen. Yeah, Justice, wetin mi go se bɔt dat? A gri wit da pɔsin. Dis kɔnstityushɔn tin we de chenj jɔs lɛk dat. Yɛs, na dat di pɔsin de ɛksplen. But from time to time, tins dɛn de apin. If yu fil uneasy about it. Dis 1991 kɔnstityushɔn na 1991. Yɛs, sa. Afta 1991, wi gɛt a lɔt ɔf prɔblɛm na ya. Yɛs. Satin tins dɛn dɔn apin. We wi, at '91, we dɛn bin kɔl di kɔnstityushɔn, we wi nɔ bin keta fɔ. So you have to look into that aspect there as well. Oke. Yu si, yu av to luk into dat. Sɔntin nɔmɔ yu gɛt a gap, yu se, o, a want chenj bikɔs a want fɔ chenj. Yu gɛt fɔ luk into am. So kɔnstityushɔn de we de go fɔ a lɔng, lɔng tɛm. Dɛn yu gɛt di, egen, if yu nɔ ivin want fɔ chenj am sɛf, yu gɛt di amɛndmɛnt. Bɔt dɛn, satin tins dɛn de we yu nɔ de go amɛnd so nɔmɔ, bikɔs sɛkshɔn 108, Yes, sir. Whether the entrenched clause, being a written constitution, is always rigid. Yes. There's an entrenched clause. I aks fɔ chenj. Aha, i nɔto lɛk a unwritten constitution we flɛksibul. Yes, sir. I difikɔlt fɔ chenj. Wɛl, di men thrust of it, di men ishu is di agrimɛnt we una dɔn mek, the concept of what binds una. As tɛm de go, sɔm pipul de fil uneasy about it. Na in de mek di nid de fɔ chenj. Nɔto fɔ se dat ivin di tɛm. Na di rileshɔnship bitwin di patis. Jɔs lɛk aw dɛn se American gun laws is the right to bear arms is embedded in the constitution. Yes, sir. Dɛn want fɔ chenj am. Bikɔs sɔm pipul dɛn uneasy about it. Bɔt sɔm pipul nɔ want fɔ chenj am. So if na bin lɛk ya we dɛn kɛri, yu gɛt di majɔriti, lɛk dɛn dɔn chenj am. So na we yu uneasy bɔt sɔntin, na in de bring di chenj. Nɔto fɔ se na pipul dɛn kin want fɔ chenj nɔmɔ. Bikɔs yu tek am se di kɔnstityushɔn na an agreement as to aw una want fɔ liv. Yes, sir. Bɔt we yu uneasy, uncomfortable about certain arrangement, na in kin bring chenj. Oke. Wɛl, fambul, wi de kɔntinyu fɔ luk at di kɔntribyushɔn dɛn ɛn di tɛks mɛsej dɛn we kam. Sɔmbɔdi se, i se, a lɛk Lɔya Funassy, i se tumɔs. I se bikɔs i adwɔkin ɛn na dedicated man. I se, ɛn dis program, i se, i de put bɔku tin insay wi. I se i de put sɛns na wi ed. I de ɛp dis kɔntri bɛtɛ bɛtɛ wan. Ɔda pɔsin se, i se, tɛnki, tɛnki, Justice Tola Thompson ɛn Mr. Danielson Thompson fɔ we una spia una tɛm. So na pipul dɛn we bizi o. Se, bɔt una dɔn lɛf ɔl dat de fɔ kam ɛdyuket wi na dis kɔntri bɔt dis impɔtant ishu we na kɔnstityushɔnal rivyu. I se, duya, i se dat de se dɛn api. Ɔda pɔsin se, Pasi se, i se, duya, we Lɔya Mariam Dumbuya, Lɔya Julian Cole, Lɔya Braimah Koroma, ɛn Lɔya Usman Timbo, I se dɔn pas 2 wik naw, wi nɔ si dɛn. I se wetin de apin? Wɛl, yu go gɛt fɔ si dɛn, dɛn gɛt fɔ de kam. Mɛmba se wi bin dɔn tɛl una se Face to Face with the Law de wok naw wit di Constitutional Review Committee. So wi de tray fɔ pul tin dɛn. If na dat nɔmɔ bin kam, dɛn tu big big ɛkspat ya, yu nɔ bin fɔ ebul gɛt da privilej fɔ yɛri dɛn vɔys. Bɔt wi fɔ se wi las wɔd, tɛm dɔn kech wi. Padɔn, si. Wɛl, as a tray fɔ ɛksplen, we dɛn aks kwɛstyɔn lɛk kɔnstityushɔn, kɔnstityushɔn na an agrimɛnt as to aw wi want fɔ liv as a country. That's a constitution of a country. A klɔb na agrimɛnt as aw yu want fɔ liv as a klɔb. So a dɔn sho yu se ɛni ditel we yu want fɔ mek baynd wi, provishɔn de na di kɔnstityushɔn. If i nɔ de de, yu want fɔ put am de, tray fɛn yu we fɔ mek yusɛf kam kɔntribyut, yu put am de. Thank you, Justice. Yɛs, a thank you very much. Ɛgzaktli. Naw, lɛ wi ɔl put an fɔ si dat wi gɛt di kɔnstityushɔn we na in wi want. Yu si, bikɔs na di people's constitution, na di pipul dɛn gɛt fɔ mek di kɔnstityushɔn. Mek nɔbɔdi nɔ bigin, wɛl, afta di kɔnstityushɔn, yu se, "A, mi nɔ bin gri pan dis, so mi nɔ bin gri pan dis." Nɔ, ɛvribɔdi gɛt fɔ gri pan dis kɔnstityushɔn. So lɛ wi ɔl tray fɔ du dat. Wɛl, fambul dɛn, as wi dɔn dɔn, on behalf of mi prodyusa, we na Mr. Michael Kargbo, ɛn di studio kru, mi na James Momodu Fona Sesay, de se gudbay. Bɔt mɛmba se dis kɔnstityushɔnal rivyu biznɛs na wi ɔl biznɛs. As wi jɔj dɔn tɔk ɛn as mi yon lɛkchɔra ɛn bɔs sɛf dɔn tɔk, if yu sidɔm, yu se, "A, mek dɛn tray, na dɛn we sabi buk." We dɛn bukman dɛn mek di lɔ, i go afɛkt yu we nɔ sabi buk. If yu we sabi buk, yu sidɔm se yu oke. We di wan dɛn we nɔ sabi buk bɛtɛ, dɛn mek di lɔ, i go afɛkt yu we de ɔp de. So lɛ wi ɔl kam togɛda. Lɛ wi luk insay dis lɔ. Lɛ wi ɔpgred Salon lɔ fɔ mek dis kɔntri go bɛtɛ. Once more, wi go si bak nɛks wik, and thank you very much.